Selamat pagi sereta selamat hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba sembahyang online Sabat minggu tu. Sabat tu iya nya Sabat ketujuh dalam kuarter tiga. Begulai enggau kitai semua aku, Dana Jaulin deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekula Sabat enggau lagu puji-pujian ti deka diiring Pastor Semilita Jau. Sampi pemuka deka diiringka Pastor Kelmin Buso. Berita Misyen deka dibachaka Dana Jaulin lalu kitai deka ngumpul persembahan enggau mulaika perpuluhan ngagai Tuhan. Besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan deka diiringka Pastor Kelmin Buso. Pelajar Sekula Sabat deka diiringka Pastor Sabat Dusit. Khotbah kitai deka begulai enggau Pastor Matthew Mambu. Lagu penutup deka diiringka Pastor Samily Tajau. Bacha ayat hafalan iya nya ka diiring Kenny Stephen. Doa penutup deka diiringka Pastor Matthew Mambu. Selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Lagu kena kitai muka program kitai pagi tu. Kitai sama-sama muka dalam lagu lumur 20. Okay. Ingat nama Tuhan Jesus. Lumur 20, Ingat nama Tuhan Jesus. Ingat nama Tuhan Jesus, Tuhan ti kena perinsa. Nama Jesus ke bekuasa tau ngelantang ke tusah. Ingat meh nama Iya, Juruselamat ke besai. Ingat meh nama Iya. Juruselamat ke besai. Nama Jesus baka tabai nyeliah ke pencoba. Sapa orang ke ngena Iya, tentu kena lindung Iya. Ingat meh. Nama Iya Juruselamat ke besai. Ingat meh nama Iya Juruselamat ke besai. Sembah meh Penebus kitai, puji mega nama Iya. Raja atas semua raja, Tuhan lama-lama Iya. Ingat meh nama Iya, Juruselamat ke besai. Ingat meh nama Iya. Juruselamat ke besai. Okay, selamat pagi hari Sabat ngagai semua kitai. Jadi aku deka ngiring kitai ba sampi pemuka ba Sabat ti ketujuh tu. Aram semua kitai sama besampi. Tuhan Apai kami ti pemadu bekuasa di menua syurga, Terima kasih ke semua iring nuan dalam enam hari ke udah. Ke pagi tu, kami ulih neruska lebih agi program kami ba Sabat online tu. Besampi awakka nuan ngiri kami enggau kuasa Roh Kudus nuan lebih agi awak semua program kami ke sehari tu bejalai enggau lanchar lalu ngenataika penemu ke beguna ungkup semua peninga ba Sabat online tu. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Anak Nuan ke udah nyadi Juruselamat sereta Pengelepas niap iku kami. Amin. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat. Pagi tu kitai deka ningaka berita misyen Sabat ketujuh ari menua Guinea betajuk Sampi enggau Diperinsa. Lebuh orang Seventh-day Adventist nya datai, kami duai laki aku berandau enggau iya enda lama ba mua rumah kami di Conakry, Guinea. Udah nya, iya nyuak ngagai aku siti keretas mit, lalu aku meda nama Jesus ditulis ba siti sudut keretas nya. Aku pen enda negu keretas nya, tang. Lalu ngasuh iya nyuaka nya ngagai laki aku, Alpha. Surat nya ditulis dalam jaku Perancis, lalu Alpha enda nemu macha iya. Nya alai iya pen nyuaka nya ngagai jari aku. Bacha tu ku aku, ku iya. Aku pen muai nya ke kertas. Aku tu kai orang Kristian, ku aku. Aku enda tau negu utai baka tu. Aku pen nyilakka pintu lalu masuk ke dalam. Aku enggai ninga pasal pengarap Kristian. Nambahka nya, jam udah datai endur aku besembiang lemai. Tang aku enda ulih besampi lemai nya. Runding aku agi enseban. Dataika aku nyau enda ulih numpu ngagai sampi aku. Aku ulih ninga temuai Adventist nya berandau enggau laki aku di mua rumah dia. Iya nanya laki aku enti iya bisi sebarang utai ke deka pinta iya disampika. Aku begunaka pengawa, ku Alpha. Iya ke udah bisi latih nyadi tukang elektrik. Tambah mega lebuh aku bulih duit iya jampat mai abis. Lalu bini aku mega bisi penanggul enggau kandung iya diatu. Tulung meh besampika iya. Ninga jaku nya aku pen pansut baru ke rumah luar rumah lalu madah ngagai orang Adventist nya utai ke bedau dipadahka aku ngagai laki aku. Lebuh aku beberasa kandung ba hospital tu kemari, lutur madah anak dalam kandung aku udah mati. Tekenyit mai laki aku ninga rita nya. Tolong meh besampi ke aku, ku aku minta ngagai orang Adventist nya. Iya pen besampi. Enti anak nya patut diempu iya, tulong meh Tuhan. Beri anak nya ngagai iya. Tang enti enda, awakka peneka nuan meh ke nyadi. Udah iya besampi nya, iya pen ngambi kertas nya ba lantai lalu nulis nama iya, Tranquille. Enggau lumur telefon binjin iya. Iya pun nyuakka ngagai Alpha. Lalu ku iya, Engka bini nuan ka nyimpan tu, lalu ku macha tu ke nuan dudi ila. Sereta iya udah nyau ari nya, aku pun nyarekka kertas nya lalu muai iya. Aku rindu ninga sampi iya, tang aku enggai bisi besangkut paut enggau pengarap Kristian nya. Malam nya meh terubah iya aku ulih tinduk jenak dalam beberapa bulan tu. Pemedis aku udah kurang, aku ke bedarah pun udah kurang. Lebuh aku beperisa baru ba hospital, baru ku nemu lutur nyin kemari udah salah. Iya ke bendar, aku nadai ngandung. Udah nya anak laki aku ke kebiak benama Anthony pun sakit ga. Aku meli ke iya ubat ba hospital tang iya lalu enda ga gerai. Aku ingat ke penyakit aku udah lenyau udah Tangkile besampi ke aku. Has apai. Nama kebuah aku muai kertas ke bisi lumur fon nya dah? Ku pun ngutuk diri. Hari siti, lebuh aku agi berundingka numbur fon nya, bisi orang nekung pintu aku. Changkile ke nekung pintu nya. Aku gaga amat meda nuan datai pagi tu, ku aku enggau sabak-sabak. Aku ngutuk diri udah muai numbur fon nya. Tang, diatu nuan udah datai. Minta kasihka nuan besampika anak aku ke benung sakit nya. Changkile pen besampi, lalu anak aku pen gerai ngalih hari nya. Kami duai Alpha amat alit ati. Tang taja pia, aku tetap enggai datai ngagai gerija. Tang aku majak ngingatka sampi Changkile. Lalu sebulan udah nya aku pen mutus ke datai ke gerija. Aku tetegu amat ati ninga khotbah lalu mutuska diri ka datai tiap Sabat. Tang Alpha semina Datai dua Sabat aja, iya badu datai. Laban udah ninga jaku bala pangan iya madah, iya deka nyadi gila enti iya ngagai gerija. Alpha mega enda ngasuh aku nurun ke gerija agi, tang aku majak nurun. Enda madah ngagai iya. Nyau kelama iya meratika aku pansut ari rumah tiap hari Sabat, lalu bala pangan iya madah sida bisi meda aku tama ke gerija. Alpha pen berengkah. Nyamah aku. Bisi sekali iya nyamah aku chukup balat nyentukka aku nyau masuk sepital. Taja pia, aku terus datai ke gerija. Ba Sekula Sabat ku belajar pasal baka ni idup lebih manah agi. Tang Kile ke bekereja nyadi pioneer Global Mission nya meri ku pelajar Bup Kudus. Aku pen mutus ati deka nyadi Kristian lebuh kami udah macha pasal Hari Sabat ba hari ketujuh. Dalam sepuluh pesan. Alpha terus nyamah aku. Tiap kali ku muka mulut aku ke bejaku, iya nampar aku. Lalu enggai bejaku enggau aku. Kami enda tinduk sekatil agi. Iya mega enggai agi melanja anak lelaki kami ke dua iku. Aku besampi iya tiap hari. Siti ari ayat Bup Kudus ke dikerindu aku iya nya John 14 ayat satu. Ke endur Jesus madah, Anang tusah ati. Arapka Allah Taala, lalu arap mega ke aku. Taja pen diperinsa, ati aku lantang laban aku bisi Jesus. Tulung meh besampi ke aku. Enti Tuhan enggau kitai, kitai tetap deka menang. Bisi maya iya ila laki aku deka nyadi Kristian. Sekeda duit pemeri Sabat ke-13 tu deka nyaup ngaga sekula Kubaya Academy sekula ari taun satu ngagai 12 ke endur anak Maimuna enggau nembiak bukai ulih besekula di Conakry, Guinea. Terima kasih laban kitai ningaka Maimuna enggau pengawa Adventist di menua Guinea dalam sampi kitai. Diatu kitai deka besampika perpuluhan enggau pemeri kitai. Aku deka ngiring kitai dalam sampi kitai. Aram kitai sama besampi. Tuhan Apai kami ti di menua syurga, kami nyerahka diri ke pagi tu nyadi piring ke idup ke guna Nuan. Pegi nya mega ke pagi tu, awakka Nuan merekat semua persepuluhan enggau pemeri ke udah digumpur semua kami ke bisi ngenataika diri ba Sabat online tu. Nyadi awakka persepuluhan nya tadi pulai ke pemujur pengawa nuan ukai semina di Sarawak Mission tang ba seluruh dunya mega Tuhan. Awakka tiap iku kami ke bisi ngambi bagi ngemulai lalu pia mega dalam pemeri kami nya tau ngemansangka pengawa nuan dalam dunya tu. Nyadi awakka nuan mimpin ngiring kami mega dalam seminggu ti ka datai. Lalu dalam hari-hari kami ke bukai, ngiri kami enggau pengerai, lalu merekatka kereja pengawa kami dini endur dini alai kami. Lebih agi Tuhan, awak nya mega nyadika peransang, nyadika pemansang pengawa Nuan. Kami nyerahka semua peminta tu dalam nama Anak Nuan ke udah nyadi Juruselamat lalu Pengelepas niap iku kami. Amen. Shalom, selamat Hari Sabat. Selamat betemu baru bala menyadi dalam Kristus pagi tu. Begulai enggau aku baru Pastor Sabat dalam ringkasan pelajaran Sekula Sabat kitai ke pagi tu. Lalu kena ngepun ke pelajar kitai pagi tu, aram kitai besampi dulu. Apai kami di syurga, puji mulia nama Nuan Tuhan. Kami deka belajar ke jaku Nuan, iri kami ngena kuasa Roh Kudus Nuan. Muka ati, muka runding kami Tuhan. Kami serah sampi kami dalam nama Yesus Juruselamat kami. Amen. Bala menyadi dalam Kristus pagi tu. Tajuk pelajaran Sekula Sabat kitai ke minggu tu iya nya pelajaran ke nombor tujuh. Iya betajuk Bekunsika Jaku Allah Taala. Jesus madah, Bup Kudus nya meh besaksika pasal aku. John lima ayat 39. Jesus nyadi fokus dalam Bup Kudus. Nya kebuah Bup Kudus chukup bekuasa. Tuhan mandangka diri ngagai mensia nengah mayuh jalai. Lalu Bup Kudus meh siti jalai ke besai Tuhan mandangka diri ngagai kitai mensia. Iya ukai semina bup ti mesti dibacha tang iya mega perlu diempa kitai. Ezekiel 3 ayat 3. Bup Kudus perlu ngemenuhka runding kitai, ngubah kitai lalu meri kitai kuasa ngambika kitai ulih bekunsi enggau orang bukai pasal Jesus ti rindu sereta mandangka chunto pengidup ari Jesus empu. Baka sehari tu, kitai bisi lima iti poin. Iya nya, iya pertama, lambang jaku Allah Taala, kedua, jaku Tuhan ngembuan kuasa. Poin ketiga, penguntung ari belajarka jaku Tuhan. Keempat, nitihka jaku Tuhan. Lalu iya kelima iya nya magi jaku Tuhan. Poin yang pertama, lambang jaku Tuhan dalam Mazmur 119 ayat 105 bisi madah ngagai kitai ku iya leka jaku nuan nyadi ke lampu tenggau aku, nyadi ke tenggau jalai aku. Bup Kudus dibandingka enggau mayuh lambang kena mandangka pemanah dalam iya. Jaku Allah Taala mega dilambang baka lampu ti meri tenggau ti meri penampak dalam pengidup kitai mensia. Runding ti petang deka dipenuh enggau penampak ti diberi Tuhan. Lalu jaku Allah Taala mega baka api ke nganguska, ngelambangka dosa kitai deka diberesi. Jaku Allah Taala mega baka tukul ke mechah ati kitai ke kering sereta keras, ati kitai ti penuh enggau kih. Lalu mega jaku Allah Taala dilambang baka benih. Benih nya mansang sereta mansut. Kebuah mai kitai ngagai Allah Taala. Lalu ke penudi endar iya nya jaku Allah Taala baka ruti ngasuh pengarap kitai kenyang sereta mansang. Lebuh kitai belajarka Bup Kudus, pengidup kitai deka diubah baka pemandah iya ngasuh kitai gagitka pengerindu Tuhan. Lalu kitai ulih ngasaika Tuhan nya semak kitai. Poin kitai iya kedua iya nya jaku Tuhan ti ngembuan kuasa. Dalam Ibrani 4 ayat 12 bisi madah, ku iya, laban jaku Allah Taala idup sereta bekuasa, tajam agi ari pedang ti bermata dua, ti ngerejang datai ke iya nyerarak ke semengat ari roh, nyerarak ke buku tulang ari untak tulang. Iya ulih ngakim runding enggau niat ati mensia. Ba pun iya menya Tuhan, lebuh iya bejaku, dunya mega nyadi. Lebuh iya bejaku mega semua utai nyadi magang. Mazmur 33 ayat 9. Kuasa ke sama bisi dalam jaku iya ditulis dalam Bup Kudus. Roh ti sebaka bekereja maya penengkebang lalu roh nya meh meri penemu ba Bup Kudus. Roh Kudus ulih ngaga kitai nyadi orang ke baru. Kitai semina perlu ngemendarka iya bekereja dalam diri kitai lebuh kitai macha tauka mendingka ajar dalam Bup Kudus. Roh Kudus mega deka bekereja ngubah orang bukai lebuh kitai nyaup sida nemu pasal Allah Taala. Poin kitai ketiga bala menyadi dalam Kristus iya nya penguntung ari belajarka jaku Tuhan. 2 Timoti 3 ayat 16 ku jaku Tuhan madah ngagai kitai semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala magang lalu beguna deka ngajar, kena ngelara, kena ngadu utai ti salah enggau kena matihka orang diau lurus. Jaku Tuhan endang meri pemanah ngagai semua kitai. Aram kitai merati sekeda ari ayat ke diberi ba ditu. 2 Petrus 1 ayat 4 bisi madah ngagai kitai, kitai bempu mulia sereta pemadas Tuhan. James 1 ayat 21 mega madah, Iya mega deka nyelamatka kitai. Kisah Para Rasul 20 ayat 32, ku iya ngasuh kitai sama bempu pesaka iya nya pengidup ti meruan. 2 Timoti 3 ayat 15 enggau 17 madah, ku iya ngasuh kitai pintar, manah sereta nyediaka kitai ngereja pengawa ti badas. Lalu puin kitai iya nya keempat nitihka jaku Allah Taala. Dalam Pilipi 4 ayat 19 madah, Lalu Allah Taala aku deka meri semua utai ti dipeguna kita nitihka pengaya mulia Iya dalam Jesus Kristus. Bisi lebih 3000 semaya dalam Bup Kudus. Tuhan besemaya deka ngamatka semua semaya nya ba pengidup kitai lalu Iya meransang kitai arap sereta minta semaya nya dikamatka dalam pengidup kitai. Tuhan seruran ibuh utai dibeguna sereta ba pengarap kitai. Lalu lebuh kitai ulih betunga mua enggau Tuhan jemah ila, kitai deka nyebut, Nadai siti jaku ti enda kala enda dikamatka nengah semaya ti udah diberi. 1 Raja 8 ayat 56. Tang semaya Tuhan enda dipeda nyata lebuh orang nya nadai pengarap ba Iya. Hebrew 4 ayat 2. Berekat ari semaya Tuhan deka diempu kitai lebuh kitai minta sereta ngenangka semaya Iya nengah pengarap ti bendar ngagai Tuhan sereta taluk ngagai Iya. Lalu poin kitai ke penudi endar iya nya poin ke nombor 5, iya nya magi jaku Allah Taala. Dalam Isaiah 50 ayat 4 madah, ku iya, Tuhan ti Pemadu Tinggi udah ngajar aku utai ti patut disebut ngambika aku ulih ngeringka orang ke lelak. Genap pagi iya ngasuh aku gagit ati deka ningaka utai ti deka diajarka iya ngagai aku. Bala menyadi semua pagi tu. Tuhan ngerak ke pending kitai lalu meri penemu lebuh kitai belajar ke Bup Kudus ninting hari. Iya mega deka meri kitai utai ti patut disebut ngambika kitai ulih bekunsika berita manah ngagai orang bukai. Jaku Tuhan enda ulih disimpan dalam idup kitai kediri aja. Pengaga kitai bisi pengarap ngasuh kitai terus bekunsika jaku Tuhan ngagai sida ke bedau bisi pengadang baka enggi kitai. Paul mega ngasuh tiap kitai nusi jaku iya lalu majak nusui jaku iya. Nemuka gaya nya ngena tauka enda, nguyangka ati orang, ngelara enggau meransang orang ngena pengabis pengeliat ati nuan lebuh nuan ngajar. Lalu kesimpulan kitai ke pagi tu iya nya iya pertama diatu meh kitai bekunsika jaku Tuhan ukai ila ukai lusa ukai taun depan. Lalu kedua jaku Allah Taala nya meh ti penuh bekuasa. Jaku Allah Taala ti sungguh luar biasa dalam pengidup kitai mensia. Iya ketiga nya, terima meh Jesus dalam pengidup kitai diatu. Tuhan merekatka kitai semua. Aram kitai besampi. Apai kami di syurga, puji mulia nama Nuan Tuhan. Terima kasih kami udah ninga jaku Nuan. Berekatka semua kami Tuhan, awakka jaku Nuan Tuhan meri pengering dalam pengidup kami tiap-tiap hari. Terima kasih mega atas pementas pemanah Nuan ungkup kami sehari tu. Kami serah sampi kami dalam nama Yesus Juruselamat kami. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey. That we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Sabat, ayat dikingatka kitai ari bup Surat Pasal Kereja Rasul, bagi 11 ayat 25 ngagai 26. Udah nya Barnabas mupuk ngagai Tarsus ngiga Saul. Lebuh iya udah tetemuka Saul, iya lalu mai Saul ngagai Antiok. Seduai iya betemu enggau raban eklisia sereta ngajar mayuh orang setaun penuh. Antiok nya meh endur alai bala murid keterubah dikumbai Kristian. Tuhan merekatka kitai. Selamat Hari Sabat bala menyadi ti bisi meda sereta ninga program Sabat online baka ke sekali tu. Aku Pastor Matthew Mambu gaga ati laban bisi peluang tu ulih bekunsi jaku Tuhan enggau kitai semua. Sebedau kitai neruska pelajar kitai sehari tu, aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di surga, mulia enggau puji nama Nuan ti pemadu tinggi laban Nuan sayau sereta kasih kami. Terima kasih ke peluang tu, O Tuhan, endur kami ulih belajarka jaku Nuan. Aku besampi minta Roh Tuchi Nuan bisi enggau kami, ngiring kami, ngambika pelajar tu mai pemadas enggau berekat ngagai semua kami. Sampi tu kami minta dalam nama Jesus, Juruselamat enggau Penebus semua kami. Amen. Topik pelajar kitai sekali tu iya nya leka jaku Kristian tauka nama reti Kristian. Surat pasal Kereja Rasul bagi 11 ayat 25 enggau 26 madah munyi tu. Udah nya Barnabas mupuk ngagai Tarsus ngiga Saul. Lebuh iya udah tetemuka Saul, iya lalu mai Saul ngagai Antiok. Seduai iya betemu enggau raban eklisia sereta ngajar mayuh orang setaun penuh. Antiok nya meh endur alai bala murid terubah dikumbai Kristian. Nya alai nitihka ayat tu bala menyadi, jaku Kristian tu terubah dikena di Antiok. Aku ke nusi siti cherita pandak pasal siku pastor ti nusi pengalaman diri lebuh iya ke diasuh megai gerija ti baru. Pengalaman iya nya pasal ti ngusung tiap bilik anggota iya awakka bekelala enggau sida. Udah ke berandau randau mit tauka small talk baka ti munyi tu, gambar sapa nya? Manah amat pasu kita tu neh. Manah amat mayau kita tu neh. Enggau utai-utai ti bukai, dia iya bisi siti tanya ti sama ninting bilik ti digusung iya. Tanya iya munyi tu, Sapa orang Kristian ku nuan? Lalu iya nyimpan ngerikod tau iya nyimpan sereta ngerikod saut-saut ti diberi sida. Ti endur sekeda saut nya munyi tu, Orang Kristian nya meh orang ti nitihka undang-undang. Orang Kristian nya meh orang ti lurus. Orang Kristian nya meh orang ti nelap ati sereta kasihka orang. Orang Kristian nya meh jiran ti manah. Tu sekeda chunto saut-saut sida. Saut-saut nya enda sama tang kuing iya sama. Reti nya saut-saut sida nya bekait enggau ulah tauka dikumbai orang behavior. Tang nama Kristus tauka Jesus enda kala disebut. Kitai mega tau macha riput pengarang berita ti naya tauka interview orang mayuh ba sebelah jalai tau ba kaki lima tentang tanya ti sama. Sapa orang Kristian ku nuan? Chura saut orang engka sama. Orang Kristian baka tu, orang Kristian baka nya. Orang Kristian nadai ngaga tu, orang Kristian nadai ngaga nya. Semua saut nya bekait enggau ulah tauka perangai aja. Tang, saut ti munyi tu, orang Kristian nya meh orang ti ngelala sereta rinduka Tuan Jesus, kadang-kadang enda tau enda kala tauka nadai disebut. Nama reti Kristian tauka pengarap Kristian bala menyadi? Kati Kristian, pengarap Kristian nya bepanggai ba ulah pendiau kitai tauka bepanggai ba kaul kitai enggau Jesus? Tu utai ke dibai aku perati kitai dalam pelajar tu. Ba aku, tu meh garis buntut tauka dikumbai orang bottom line endur kitai mereti pasal penyelamat ulih pengarap ba Kristus. Reti nya, Baka ni kitai mensia tu diselamatka ari dosa? Bala menyadi, ba aku, agama tauka pengarap Kristian nya meh pasal nemu tauka ngelala Tuhan Jesus. Jesus empu bisi madah dalam John bagi 17 ayat 3, Tu pengidup ti meruan belama iya, ngambika sida ngelala Nuan, Allah Taala ti bendar, enggau Jesus Kristus dikirumka Nuan. Ditu Jesus madah enggau terang, ngelala Allah Taala ti bendar enggau ngelala Jesus nya meh pengidup ti meruan. Ba Matthew bagi tujuh ayat 21 enggau 23, Jesus nyebut utai ke sama mega. Ukai semua orang ke ngangauka Aku, Tuhan, Tuhan, deka tama ngagai Perintah serega, tang semina orang ke ngelala ngereja peneka Apai Aku ti di serega. Lebuh hari nya ila, mayuh orang deka nyebut ngagai Aku, Tuhan, Tuhan, kati kami nadai udah nusui pesan Allah Taala dalam nama Nuan, lalu muru antu dalam nama Nuan, lalu ngereja mayuh macham kereja ajih dalam nama Nuan? Ayat 23 madah, Udah nya Aku deka bejaku ngagai sida, Aku enda ngelala kita. Rari ari Aku, kita ti ngereja penyai. Nya alai ditu ku Jesus, lebuh pengujung dunya ila, mayuh orang Kristian datai ngagai Iya tak ka tama ke dalam Perintah Serega. Sekeda nya nyengkaum orang ke nusi pesan Allah Taala, orang ke muru antu dalam nama Iya, orang ke ngajar mayuh, orang ke ngereja mayuh kereja ajih dalam nama Jesus. Tang Jesus madah, Aku enda ngelala kita. Ngelala Tuhan bala menyadi reti nya bisi kaul enggau Iya. Kaul enggau Tuhan nya meh kunchi ti mai kitai selamat tama ngagai Perintah serega. Kelimpah ari ke ayat dua iti tu, bisi sekali mega Jesus madahka pemendar ti sama dalam sempama sepuluh iku indu dara ti ditemu kitai dalam Matthew bagi 25 ayat satu ngagai 13. Kitai nemu cherita tu. Dalam semama tu, lima iku indu dara ke beli ti ti enda enggau tama ngagai pengerami Gawai Tikah laban laki ti ngaga pengerami Gawai Tikah nya enda ngelala sida. Nya alai, ngelala Allah Taala nya meh pekara ti pemadu beguna laban reti ngelala Allah Taala nya kitai bisi kaul enggau Iya. Ari kaul kitai enggau Tuhan, dia Iya ngubah kitai ulih kuasa Roh Kudus Iya, ti ngasuh ulah tauka perangai pengidup kitai nyadi manah. Perangai tauka ulah ti manah nya meh asil tauka pengujung kitai ti nyadi orang Kristian, ukai ngambika kitai nyadi orang Kristian. Ambika banding, kayu rian bebuahka rian laban iya kayu rian, ukai setegal iya ka nyadi kayu rian. Kristian ngembuanka ulah pengidup ti manah laban iya orang Kristian, ukai ngambika iya nyadi Kristian. Jesus mega ngena banding ti baka tu ba Matthew bagi tujuh ayat 17 enggau 20. Baka nya mega kayu. Semua kayu ti galak mansutka buah ti manah, tang kayu ti enda galak mansutka buah ti enda manah. Lalu ba ayat 20 Jesus madah, Nya alai, kita deka ngelala sida ari buah sida. Enti nuan deka meda pun kayu nuan bebuah, nuan mesti ngembuanka pun kayu ti manah. Pengawa nuan semina nyiram iya tauka maja iya, enda ibuh nuan mejal iya bebuah. Enti nuan bisi kayu ti galak, iya sigi ngemansutka buah bila-bila masa. Baka nya mega pengidup Kristian. Orang ti nguji deka idup pengidup Kristian ari ke gawa ka ulah tauka ba ulah, orang nya enda deka mujur. Dalam bup Christ Object Lesson lambar 97 bisi madah munyi tu, Ari ti ngemaruka ati, nya meh endur pengasih Allah Taala bekereja ngubah pengidup. Ukai semina ubah di luar aja ti mai kitai beserakup enggau Tuhan. Mayuh amai orang nguji deka ngubah chara tu tauka chara nya, lalu sida ngumbai ngena chara tu sida ka nyadi orang Kristian. Tang sida bepun ba endur ti salah. Pengawa keterubah kitai iya nya enggau ati. Christ Object Lesson, lambar 97. Ku Jesus madah ngagai Nikodimus, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, nadai orang ulih meda Perintah Allah Taala enti iya enda diadaka baru. John bagi tiga ayat tiga. Diadaka baru reti nya berubah. Berubah tu berepun alam nyin ari ati kitai. Ubah tu mega digaga ulih kuasa Roh Kudus, kitai empu enda ulih ngubah diri empu. Munyi ke dipadah alam Jeremiah bagi 13 ayat 23, Kati mensia ulih ngubah churak kulit diri? Kati engkuli ulih muai petik kulit diri? Enda ulih. Kita ke nadai ngereja utai bukai tang semina ngereja penyai pin enda ulih mega ngereja utai ti ngena. Nya alai bala menyadi kitai enda ulih ngubah diri. Ubah ti nyadi ba pengidup kitai ari kuasa Allah Taala. Enda milih sekalika pengidup kitai lurus. Enda milih ni pemayuh kereja manah ti udah dikereja kitai. Enda milih baka ni pengelurus pengidup kitai dipeda orang. Kitai ukai orang Kristian ti bendar enti kitai enda ngelala Jesus. Ngaga utai ti betul ukai ngasuh kitai nyadi orang Kristian. Iya semina engka ngasuh kitai nyadi orang ke bemoral. Gerija Kristian ke pun kelia fokus ba Tuhan Jesus. Iya ke nyadi tema runding enggau pendiau sida. Kristus ngaga tu, Kristus nyebut nya, pengujung iya orang mayuh nitah sida. Aram kitai nyebut orang tu orang Kristian. Laban nadai utai bukai disebut sida iya. Kristus, Kristus aja. Baka ni orang ngangauka nuan enti sida nitihka utai ti selalu disebut tauka dirunding nuan? Kati nuan orang ke badas? Tauka orang Kristian ti bendar? Aku arap sereta besampi awakka kitai ngelala tauka bisi kaul enggau Jesus laban. Ngelala Jesus Kristus nya meh reti Kristian ti bendar. Pengidup ti badas, ulah ti badas ti pansut ari pengidup kitai nya buah laban kitai orang Kristian. Terima kasih, Tuhan merekat ke semua kita. Amen. Lagu kena kitai nutup ke program Hari Sabat saritu aku mai kitai ngambi nombor 19. Lagu nombor 19 Jesus Pengarapku. Okay, nombor 19 Jesus Pengarapku. Amat nyamai asai ati arap ke jaku Jesus. Aku enda arap ke janji diberi Tuhan ke semua. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arap ka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ati aku rindu selalu hidup terga darah Iya. Iya nuchi ka dosa aku nya ngasuh ati gaga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arap ka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Aram kitai muji Jesus tegal ke pengasih Iya. Iya tetap ngiring ke aku bejalai nuju sorga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arap ka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di surga, terima kasih ke kami bisi peluang sehari tu belajar ke nama reti jaku tauka leka jaku Kristian. Kristian nya meh orang ke ngelala sereta rindu ke Jesus. Sida bisi kaul enggau Jesus. Pengidup sida ke badas, ulah sida ke manah nya tanda tauka asil pengujung laban sida orang Kristian. Nya lalu berekat ke semua bala menyadi kami ti bisi meda enggau ninga program tu ngambi kami ngelala Jesus lalu bisi kaul enggau Jesus siku ngagai siku. Tu meh sampi dipinta aku dalam nama Jesus nyadi Tuhan enggau Juruselamat semua kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ke udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba awak enggau hari ke bukai. Tuhan merekat kitai semua. Selamat Hari Sabat.